Holy Ghost, Holy Ghost, we welcome. Come with power, Lord. Come with power. This very hour. Oh, Holy Ghost, we welcome. Singathandaza lisonke lo ngohlobo lwakhe. Bawethu onamandla onke. Yise wenkosi yethu ngeYesu Kristu. Our Lord Jesus Christ, we come before your presence in this evening. Ubawa namandla makhulu, lifting up your holy name, glorifying your holy name, Lord Jesus Christ. Ubawa namandla makhulu, unguThixo wethu Nkosi. Father, sayama ngawe, ukomelela kwamadolo ethu okholo, ukomelela Nkosi amandla msindiso omhle, koqobo lwethu Nkosi enceba. Bona amandla kuxhobekeke kuwe Jehova. Bona amandla msindiso njengomntu Moya Ngcwele Nkosi amandla eliphaqa nje. Bona amandla msindiso omhle Moya Ngcwele engahlanga enhlizweni. Father God, it is not easy. Bona amandla to stand Nkosi amandla msindiso omhle this journey of faith. Thixo longileyo this journey Nkosi amandla yokholo. Bona amandla amakhulu msindiso, that is why we need you. We are here, Father, was to service our souls. Bona amandla msindiso, we are here to fill up Nkosi amandla msindiso our souls, so that we might be able Nkosi amandla msindiso to run this race. Bona amandla msindiso all under your control. Moya Ngcwele msindiso ayina amandla ethu Jehova. Bona amandla msindiso, life it is not easy. Bona amandla, it was never been designed bona to be easy. Thixo longileyo msindiso omhle Jehova Nkosi amandla yiyo loo nto Heavenly Father Nkosi amandla to make it easy Nkosi enceba. Bona amandla sidinga wena Thixo longileyo Jehova Nkosi amandla msindiso nenceba. Bana enceba Nkosi nasekuhlweni nje. Bona amandla msindiso omhle, here are your children, your sons and your daughters. Bona amandla msindiso omhle, all of us in this place, Lord God. Bona amandla, we need you more and more, Lord Father. Lord God, msindiso omhle sokwazi ukucula. Sithi from glory to glory he is changing me. Bona amandla msindiso omhle, yiyo loo nto Nkosi enceba. Heavenly Father Nkosi amandla, sinothando lungaka. Bona amandla ngawe Thixo longileyo. Yathi uBranham Nkosi your servant xa isibonisa Nkosi indlela Nkosi akuthanda ngayo, nendlela Nkosi ekumele sikuthande ngayo Nkosi, athi noma usifake esihogweni bona amandla usifaka ngokwizulu lakho Nkosi Jehova Nkosi amandla, siyawuhlala sikuthanda. Kodwa Nkosi amandla msindiso omhle, ngendlela osithanda ngayo nawe bona amandla ngeke usifake esihogweni Thixo longileyo msindiso omhle. Kodwa Nkosi noba bona amandla usinikanga izulu, siyakuthanda njalo Thixo. Asikukhonzeli ngoba Thixo longileyo uba masiye ezulwini, kodwa Nkosi amandla sikukhonzela uba sikuthanda Thixo longileyo. Izilingo ziyasiprova Thixo longileyo Nkosi amandla ukuba Nkosi singabantwana bedinga, singabantwana bothando Thixo longileyo msindiso ukuba Nkosi inkosi uMoya Ngcwele bona amandla abatsha abahlabeleli bayibingamanga ngakuthi ngekuba sohlulakile Nkosi amandla amakhulu. Siyakubulela mzali, siyakubulela Nkosi yethu balanceba Nkosi ekuhlweni nje, in the name of our Lord Jesus Christ, amen. Prabongela ngaza ngaphambili asivele umhlangano ngokuthandaza, amen. Siyakubulisa Sister Thandi, amen. Siyakwamkela kwakhona. Sithobeni inhloko zethu bangcwele. Bawethu engcwele, msindiso omhle, sima Thixo somandla ekuhlweni, sinombulelo enhlizweni zethu. Sithi Heavenly Father, kungenceba zakho ngobabalo lwakho ukuthi Thixo somandla masifumaneke ebukhoneni bakho ngobusuku namhlanje. Nceda Thixo somandla Nkosi yami nazinhliziyo zethu, siphuma Thixo somandla ebudeni beveki, siphuma Thixo somandla Nkosi yami ebudeni bosuku.
Ngicela mngeni Thixo somandla Nkosi yami ibikho. Kodwa Thixo somandla Nkosi yami ayisenzanga sadangala sasheka Thixo somandla Nkosi yami. Singenanxalo ezinhlizweni zethu ukuthi masisondele kuwe. Yiloo nto Thixo somandla Nkosi yami ukuthi sikwazi ukuphumelela kule mihlangano Thixo somandla inje. Uthabatha Thixo somandla loyiso Thixo somandla Nkosi yami. Siyabulela ke mzali that oh God uhlala Thixo somandla Nkosi yami usoyisela Thixo somandla Nkosi yami ngalo lonke ixesha. Apho Thixo somandla Nkosi yami Heavenly Father endleleni sithi sawuqaphela Thixo somandla Nkosi yami sithi ukunjalo umno wakho ubukade ukhona Thixo somandla Nkosi yami kubo bonke ubomi bethu. Siyabulela ke msindi somhle ngoba Thixo somandla Nkosi yami bungqine sinabo Thixo somandla akho kwenza kwethu. Kodwa Thixo somandla Nkosi yami sisandla sakho Thixo somandla Nkosi yami sinathi. Siyakubulela ke mzali Thixo somandla Nkosi yami naku sesilapha Heavenly Father. Siro God Heavenly Father nakumkhonzi wakho sommisile. Ihlabelela Thixo somandla Nkosi yami ezongoma. Ngiyakuthandaza that benaye Thixo somandla Nkosi. Umbisikilelo Thixo somandla Nkosi yami ukuthi oh God ubeke ingoma. That oh God Heavenly Father zawukwazi Thixo somandla Nkosi yami ukuthi zisithathe. Sisuse Thixo somandla Nkosi yami kwibakala lobuntu. Kodwa Thixo somandla Nkosi yami lise kwibakala Thixo somandla Nkosi yami. Apho sinokwazi ukuthi siqaphele Thixo somandla Nkosi yami ukwenza kwakho nokuthetha kwakho ngobusuku namhlanje. Siyakuthandaza lo lonke Thixo somandla Nkosi yami into esinayo enhlizweni zethu. Uba Thixo somandla Nkosi yami ngabanye Thixo somandla usukela komncinci otsho komdala. Sithi xa siphuma Heavenly Father Thixo somandla kulomnquba. Siphume Thixo somandla singafani nakuqala xeshweni besingena. Siyabulela ke msindi somhle ngoba Thixo somandla Nkosi yami usithembisile. Wathi bebabini bebathathu behlangene ngelizwi lakho yathi ube ngwenani. Siyazi Thixo somandla Nkosi yami ukuthi asodwanga kodwa Thixo somandla Nkosi yami uphakathi kwethu. Iba ngithixo ke mzali Heavenly Father you know Thixo somandla Nkosi yami sitya. Othe Thixo somandla Nkosi yami wathi wasilungisa wasithi waziphokoza kuso. Ngobusuku namhlanje ndiyakuthandaza Thixo somandla Nkosi ube ngunomntana wakho. Uthi umncede Thixo somandla Nkosi yami Heavenly Father noba yephi nayo imicela mngeni enofika Thixo somandla Nkosi yami besisithintelo elizwini lakho. Siyazi Thixo somandla Nkosi yami Heavenly Father ukuthi wena Thixo somandla ilizwi lakho lihlaba lohlule Heavenly Father. Akho nto Thixo somandla Nkosi yami inofika inqande Thixo somandla Nkosi yami. Icebo Thixo somandla unalo tonight. Siyakuthandaza hiding behind the cross of Calvary. Uthi umncede Thixo somandla Nkosi yami even the one that will interpret Heavenly Father. Siyakuthandaza mzali Thixo somandla Nkosi yami everything that will take place. Song items Heavenly Father we pray that ube nguThixo Heavenly Father. Siyabulela ke msindi somhle. Sinikela konke kuwe Thixo somandla Nkosi yami the further part of this service. Ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu we appreciate you. Amen and amen. Blessed be the name of the Lord Jesus Christ. God bless you, my brother. God bless you, my sister. Amen. Blessed assurance, Jesus is mine. Hallelujah. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchased of God, born of His Spirit, washed. Jesus, oh, this is my song, praising my Savior all day. Oh, this is my oh, perfect submission, perfect in life, visions of rapture, now past on, angel descending, bring from above, because of mercy, always proud. This is my story.
perfect submission, submission, all is in vain. Oh, I need my Savior, and I'm happy, watching and waiting, watching and waiting, looking above, filled with His goodness. I am lost in. This is my story. Oh, this is my song. I am praising my Savior. Oh, this is my story. This is my song. Oh, my story. This is my song. Oh, my Savior. Oh, this is my story. This is my song. I am praising my Savior. Oh, perfect submission. Oh, all is at rest. Oh, I need my Savior. Oh, I am happy, watching and waiting. Oh, looking above. Oh, filled with His goodness. This is my story. This is my song. I am praising my Savior all the day. This is my story. Oh, this is my song. I am praising my Savior all the day. Singahlala phansi kumzuzwana xa ubra ayakha azasinceda ngoqola umnikelo. Amen. Njalo, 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 njalo. Siyathandaza, siyanikela, siyathumisa. Oh, siyathandaza, siyanikela, siyathumisa. Njalo, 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 thina siyathandaza, siyanikela, thina siyathandaza, siyanikela, siyathumisa. Thina siyathandaza, siyanikela, siyathumisa. Thina siyathandaza, siyanikela, siyathumisa. Oh, njalo, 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 oh, njalo, njalo, njalo. Thina siyathandaza,
siyathanaza siyanikela siyadumisa thina siyathanaza siyanikela siyadumisa thina njalo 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 siyathanaza siyanikela siyadumisa thina siyathanaza siyanikela siyadumisa thina. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Singathobisa inhloko zethu. Bawethu olungileyo yisewe inkosi yethu ngeyesu Kristu. Nangosa amandla umnikelo usuka abantwana bakho. Nezishumi Thixo olungileyo basikelele inkosi wandise. Phobatha batha khona ngelihle igama lenkosi yethu ngeyesu Kristu. Amen. We may be seated, saints. Amen. Sister Posy uzawuza ngaphambili une song testimony. God bless you, saints. What a friend we have in Jesus. All our sins are grief to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often fall for. Oh, faith. Oh, what kneel and bend to bend. Oh,
Amen. Singamani ngenyawo sonke, we may stand up, all of us. Amen. Singamani ngenyawo sonke. Amen. Sawucula ingoma yokugqibela, the last song, while we are preparing for the pastor to come forward. Amen. I'm gonna stay right under the blood. Amen. I'm gonna stay right under the blood. I'm gonna stay right under the blood. I'm gonna stay right under the blood, where the devil can do me no harm. I'm gonna stay right under the blood. I'm gonna stay right under the blood. I'm gonna stay right under the blood, where the devil can do me no harm. I'm gonna right under the blood. I'm gonna stay right under the blood. I'm gonna stay right under the blood, where the devil can do me no harm. no harm, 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 where the devil can do me no harm, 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 where the devil can do me no harm. I'm gonna stay right under the blood. I'm gonna stay right under the blood. I'm gonna stay right under the blood, where the devil can do me no harm. I'm gonna stay right under the blood. I'm gonna stay right under the blood. hallelujah. I'm gonna stay Right under the blood. where the devil can do me no harm. No harm, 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 where the devil can do me no harm. No harm, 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 where the devil can do me no harm. And all is well, all is well. We have heard the message, shalom, and all is well. There is a place of perfect rest behind the inner veil. So rest, little bride, rest, for all is well. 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 We have heard, the message, shalom, and all is well. There is a place of perfect rest behind the inner veil. so rest, little Lord, rest, for all is well. all is well. All is well.
We have heard the message, Shalom, and all is well. There is a place of perfect rest behind the inner veil. So rest, for all is well. All is well. We have heard there is a place. So rest, legal pride, rest for all is well. Let us bow our heads and close our eyes. Almighty God, eternally Heavenly Father, it is well, all is well. You have come, Lord God, with a message of shalom in this evening, our Heavenly Father. We want to say thank you, all that you are and what you've done for us, your children. Heavenly Father, we believe without a shadow of a doubt that you are in this place tonight. Songs of Zion have been sung, O Father, to invite your divine presence, O Lord. Here we are, myself and Brass Scholar, reporting for duty. I pray that you may use these lips of clay, Father God, to speak to your children in the name of Jesus Christ. Bless the reading of the word and the preaching of the word, Father. And the remaining part of the service, we commit everything in your hands. In the wonderful name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen. Amen. God bless you, saints. Nkosi nisikelele bangcwele. Like to greet you all in the wonderful name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Ngithanda unibulisa ngelihle igama lenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. We thank God for wonderful music here. Siyambulela kuThixo ngomculo omnandi apha. The playing is so wonderful. Kudlalwa kamnandi. Amen. May God bless you. uThixo anganisikelela. Specials and chorus leading. Amaculo nechorus leader. Everything came well. Amen. Yonke into ihlangane kakuhle. We thank you. Siyabulela. Let's turn to the Word of God. Masini kwizibhalo. In the book of Genesis. Kwincwadi yeGenesis. I'm continuing Ndiyaqhubeka with what we preached on last week Wednesday. kwinto besishumayele kwiveki ephelileyo ngolwesithathu. It's going to be part 2 today. Izaba yipart 2 ke namhlanje. Genesis chapter 1. Genesis chapter 1. From verse 1. Usuka kuverse 1. In the beginning, God created the heaven and the earth. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved upon the face of the waters. And God said, "Let there be light." And there was light. And God saw the light that it was good, and God divided the light from the darkness. Amen. Ekuqaleni uThixo wadala amazulu nehlabathi. Ke ehlabathini kwakusenyanyeni kuselubala. Kwakumnyama phezu kwamanzi enzonzobila. Umoya kaThixo wafukama phezu kwamanzi lawo. Wathi uThixo makubekho ukukhanya. Kwabakho ke ukukhanya. Wakubona ke uThixo ukukhanya ukuba kulungile. Wahlula uThixo phakathi kokukhanya nobumnyama. Verse 11. And God said, "Let the earth bring forth grass, the herb yielding seed, and the fruit tree yielding fruit after his kind, whose seed is in itself upon the earth." And it was so. Wathi uThixo umhlaba mawuphume uhlaza, imifuno evelisa imbewu, imithi yeziqhamo eyenza isiqhamo ngohlobo lwayo, embewu ikuyo emhlabeni kwabanjalo.
May God add the blessings to the reading of His word. You may take your seats. Nkosi ngasikelela ukufunda kwelizwi layo singahlalani phansi. Like to greet you all in the name of our Lord Jesus Christ. Thanda unibulisa nonke ngelihle igama lenkosi Yesu Kristu. Amen. We are glad to see you all. Kuluvuyo ukunibona nonke. I'm happy to see all the faces. Ndiyavuya ukubona bonke ubuso. Sister Nelisiwe Jaxa nguye lo wane. I think that's Sister Nelisiwe Jaxa. Ndiyavuya ukubona tata. Amen. I'm happy to see you, my sister. Ndikugqibele kudala. It's been a while. Funa sincoko. We have to speak. Ndiyavuya ukubona endlini kaThixo. I'm happy to see you in the house of the Lord. Amen. We thank God Siyambulela kuThixo. and thank everyone Sibulela nawo wonke ubani for standing in the gap on Sunday. ngokuma ethubeni ngecawe. Everything I believe went well. Ndiyakholwa yonke into ihambe kakuhle. May God bless you, brothers and sisters. uThixo anganisikelela bazalwane nodade. We had a successful journey. Besinohambo oluyimpumelelo. Amen. We'll talk on Sunday, Sizoncokola ke ngecawe. but we bring greetings from Pastor Vusi and the church that side. Kodwa sizisa imibuliso esuka kumalusi uVusi nebandla kwelacala. God richly bless you. uThixo anisikelele We kakhulu. have an apology. Sinesingcengcezo. Sister Mtiki is at home. Udade uMtiki usekhaya. Joshua is not well. Umzalwane Joshua akaphilanga. Amen. And Sister Tato is also at home. Nodade uThato naye usekhayeni. Grace is not well. uDrace uSister Drace akaphilanga. So we will remember them in our prayers. Ngoko ke sibakhumbule emithandazweni yethu. We've got a thankful heart here. Sinenhliziyo enombulelo Says apha. Shalom Saints. Uxolo bangcwele. Thank you for the prayers. Ndiyabulela ngemithandazo. I traveled well home and back. Ndihambe kakuhle ukuya ekhaya All nokubuya. I had gone for was successful. Yonke into bendihambele ibe yimpumelelo. May God richly bless you. uThixo anganganisikelela. Do you still know Sister Tandi? Nisamazi udade uThandi. This is from Sister Tandi. Isuka Maybe she can kudade raise on the uThandi. feet for those that don't know her. Mhlamba ngama ngenyawo kwabo bangamaziyo. Amen. Just raise on your feet, sister. Maybe some Imanje ngenyawo. have forgotten who you are. Amen. Abanye mhlamba bakulibala. We are so happy to see her back. Siyavuya ukumbona kwakhona. May God richly bless her. Inkosi ingamsikelela. Yeah, we missed her a lot. Besimkhumbula kakhulu. We are glad that God gave her traveling mercies Siyavuya kuThixo kaye wamthwala. and she's back. Amen. Uphinde waba nathi May kwakhona. God bless her. Inkosi imsikelela. Now, let's speak here on the power of the seed. Ngoku ke masithethe ngamandla embewu. Part 2. Isihlandlo sesibini. Just want to read some quotes and scriptures. Ndizofunda nje izicatshulwa And we'll nezibhalo. go to the time of prayer. Ngosihambe siyokuthandaza. I'm going to have an inspiration for tonight. Ndizoba nempembelelo kwibusuku nje. And I will say the seed grows by the light. Ndithi imbewu ikhula ngokukhanya. The seed grows by the light. Imbewu ikhula ngokukhanya. So the seed needs light to grow. Ngoko ke imbewu idinga ukukhanya ukuze ikhule. Amen. We have heard from last week Sivile kwiveki ephelileyo that the seed is very powerful. uba imbewu inamandla kakhulu. The seed has got power to grow. Imbewu inamandla ukukhula. It's got a potential for growth and manifestation in itself. Inezakhono zokukhula nokuzibonakalisa. And we saw that ngokunokwayo. everything starts as a seed. Sabona yonke into iqala njengembewu. Everything will start as a seed. Yonke into izoqala njengembewu. And then it grows Over koko ikhule. to manifestation. Ithi bonakalisa. Now here we read, Ngoku apha siyafunda and we read from Genesis 1, ukusuka kuGenesis 1 that God created heavens and the earth. uThixo wadala ihlabathi namazulu. Abraham says something happened Umzalwane uBranham uthi ikhona into ethile between eyenzekayo Genesis 1 verse 1 and verse 2. phakathi koGenesis 1 no verse 2. So verse 1 and verse 2. Uverse 1 no verse 2. It was a space of time. Kuthiwa bekukho isithuba Because whatever God Sexesha. creates is perfect. ngoba yonke into uThixo ayidalayo igqibelele. But we find in verse 2 Kodwa siyafumana kuverse that 2 the earth was without form. ukuba ihlabathi The belisenyanyeni. earth was void. Ihlabathi And belisenyanyeni. there was darkness upon the face of the deep. Bekukho ubumnyama phakathi kwe It was covered by the waters.
ebengqungwe ngamanzi. But then we find when God comes Kodwa siyafumanisa uThixo kafikayo to continue his creation, eqhubekeka nendalo in the yakhe first day, kwisuku lokuqala he starts with light. uqala ngokukhanya. The first thing he creates, Into yokuqala he says, ayidalayo let there be light. uthi makube kukhanya. Amen. And he says that light, Uthi ke kokukhanya he divided darkness from the light. wahlula ukukhanya Because ebumnyameni. whenever God comes and moves, Ngoba nangaliphi ixesha uThixo esiza whenever ezohamba, there is a move of God, nangaliphi ixesha there is a kukhona ukuhamba separation of zikaThixo. light and darkness. Kukwahlula phakathi kokukhanya Whenever nobumnyama. God comes to work, Naphi na uThixo esiza ezokusebenza, darkness and light get separated. ubukhanya nobumnyama buyohlulwa. Amen. So God saw the light, Ngoko uThixo wakubona ukukhanya that it was good. ukuba bekulungile. Amen. And then he says, Waqhubeka wathi let the earth bring forth grass wathi umhlaba makavelise uhlaza. and the hair building seed. Now, Nemifuno we find evelisa that the imbewu. seed was already in the earth. Siyafumana uba imbewu ibiseyisemhlabeni But because kakade. the light had not shined yet, Kodwa ngenxa yokuba ukukhanya the seed bekungekakhanyisi, was not growing. imbewu ibingakhuli. The seed needed the light. Imbewu ibidinga ukukhanya. There was water that was covering the earth, Bekukho amanzi agubungela umhlaba. waters that was covering the seed. Amanzi begubungele imbewu. Kodwa kasifunda eBhayibheleni These waters were covering the earth, lamanzi begubungele umhlaba. but the light came Kodwa ukukhanya kwafika to remove the waters uzokususa amanzi that were a hindrance. abesisikhubekiso. Amen. That were blocking the seed to grow. Ebethintela imbewu ukuba mayikhule. And whenever the light comes, Nangaliphi ixesha kukhanya when the kufika, seed is there, xa imbewu ilapho, the light ukukhanya will always bring the growth. kuzasoloko kuzisa ukukhula. So the first thing God brought forth was light. Ngoko ke into yokuqala uThixo ayizisileyo ibe kukhanya. Now, Brother Branham tells us Ngoku Brother Branham uyasixelela that in the beginning, ukuba ekuqaleni God was Elohim, uThixo bengu-Elohim. the self-existing one. uThixo ziphilela He ngokunokwakhe. existed by himself. Ebephila There was ngokunokwakhe. nothing else existing. Ibingekho enye into ephilayo. There was not even air, not Bengekho oxygen, not kwa- nothing. umoya, i-oxygen nantoni na. It was God by himself. IbinguThixo The ngokunokwakhe. first thing that God brought out Into yokuqala uThixo aye wayivelisa from himself ephuma kuye to come in a more tangible form, ukuze ize kwisimo esiphathekayo. he brought forth out logos, Uye wakhupha ilogos which was the light. ebekukukhanya. So the first thing that came out of God Into yokuqala ke ephumileyo kuThixo was the light, ibikukhanya. because the light Ngoba ukhanya will bring forth life. izozisa When ubomi. he comes to deal with seeds, Xa zoqubisana nembewu to bring forth the life of the seeds, ukuze kuphume ubomi he bembewu has to come with the light. kunyanzeleke aze nokukhanya. That's why you find when you when you plant flowers, Yiloo nto ufumanisa xa utyala you plant any intyatyambo, plants utyala nayiphi na and you watch isityalo, them grow. usibuke sikhula. They grow towards the direction of the sun. Sikhula ngokujongise ekhanya elangeni. If you take your flower, Uba uthatha ke intyatyambo you yakho put it inside the house uyibeke phakathi endlini, and next to the window, uyibeke ecango efestile, you're going to see that flower growing skew uzabona laa mbewu because iflawa it's ikhula following the igobile. direction where the sun is coming from in the window. Ngoba ilandela ilitha lelanga. The light Ukukhanya always brings forth life soloko kuzisa ngalo lonke ixesha and ubomi. makes the seed to grow. Yenze ke loo nto imbewu uba ikhule. Amen. In the message, it is the rising of the sun. Kumyalezo kukuphuma kwelanga. Paragraph 40. Paragraph 40 The prophet says, umprofeti uthi the first time the sun rose in Genesis, okokuqala ilanga liphuma kuGenesis. the first time it rose, Okokuqala liphuma ilanga kuGenesis. Genesis 1:3. Genesis 1:3. Amen. It was bringing a message. Belizisa umyalezo. It was bringing a message Belizisa that umyalezo. there will be life upon the earth. Ukuba kuzaba kubomi phezu kwehlabathi. Water life. Ubomi So when benya- God kwindalo. said, let there be light, Xa uThixo esithi makube before he kukhanya, continued with any creation, phambi kokuba qhubekeke nayiphi na with his indalo, work of creation, kumsebenzi wakho he wendalo, needed something udinge into that ethile will bring life ezozisa on ubomi whatever he's going to create. nakwintoni na So azoyidala. the first time that sun rose, Ngoku into yokuqala ilanga kaliphumayo it was bringing life upon the earth. belizisa ubomi
ubomi phezu komhlaba mortal life. ubomi obunesiphelo Amen. But this time, kodwa ngeli xesha he's talking about Easter. uthetha nge-Easter He says, when the sun rose, uthi xa liphuma there kilanga was a dual sun rising. bekukho ukuphuma okumbini kwelanga Another SON rising. enye ke unyana ephuma It was not only SUN rising, ibengelo langa nje kuphela it was the SON kodwa ibingunyana had risen to bring eternal life. uphume ukuzokuzisa ubomi obungunaphakade When the sun rose in the beginning, xa ilanga laliphume it ekuqalekeni was to bring mortal life. ibilokuzisa ubomi When obunesiphelo the SON sun rose, kodwa xa unyana evuka amen, in Easter, ngepasika it was to bring eternal life ibe ukuzisa ubomi to obungunaphakade all God's promised seed kuzo zonke izithembiso zembewu kaThixo that by foreknowledge he had seen laying upon the earth. Ah, Ngokwazi kwangaphambili owayibonile kuhlele emhlabeni. You see, there was a seed uyabona bekukho imbewu that was laying in the earth ibisemhlabeni when earth was created. ngoku umhlaba adalwayo Mortal seed. imbewu When the enesiphelo SUN light came, kodwa xa it was to ilanga. ilanga lisiza It was to bring forth that seed, ibikukuzisa laa to mbewu bring the life of that seed. ukuzisa ubomi balaa mbewu When Jesus Christ, xa uyesu kristu the SON of God, rose, unyana kathixo evuka there was already seed beyiseyikhona imbewu that was laying dormant in the earth. ibihleli nje emhlabeni But the rising of Christ kodwa ukuvuka was to kwakristu conquer hell, was to ibikukoyisa conquer isoko death, ukoyisa was to ukufa conquer sin, ukoyisa so that he isono may bring eternal life to ukuze azise ubomi all obungunaphakade those that are on the earth kubo bonke abasemhlabeni that would accept that light. abazokwamkela okukhanya Amen. amen And he says, no more uthi could akuphinde the botany life lived back there at the beginning. ukuba Uthi babungena ukwazi ubomi bebotany life ukuphila phaya ekuqalekeni amen without the SUN. ngaphandle kwelanga Bring it to life. bukuzisile ebomini No more than today, namhlanje when the sons of God is upon the earth, xa unyana kathixo phezu kwehlabathi when the sons of God xa are upon the oonyana earth, bakathixo bephezu it kwehlabathi takes the SON light kuthatha ilanga to bring ekubunyana them to eternal life. ukubazisa kubomi obungunaphakade It takes the sun kuthatha ilanga to bring life to the plants. ukuzisa ubomi esityalweni It takes the SON life, kuthatha ubomi bukanyana the SON light, ukukhanya kukanyana to bring eternal life to us. ukuzisa ubomi obungunaphakade His kuthi chosen ones that he knew before the foundation of the world. abanyulwa abaziyo phambi kokuqala kokusekwa kwamazulu He had omhlaba chosen them in himself wabakhethela kuye before the ngokunokwakhe, foundation of the world. phambi kokusekwa kwamazulu nomhlaba uyabona abukho ubomi ngaphezu koKristu Or at least there's no eternal life without Christ. akukho bomi bungunaphakade ngaphezu koKristu There's no eternal life without Christ. akukho bomi bungunaphakade He ngaphezu is the koKristu SON light that brings eternal life. ungunyana okukhanya ozisa ubomi Any obungunaphakade life outside of Christ is just a mirage. nabuphi ubomi obungaphandle kuKristu Any imirage life outside of Christ is a life coming to an end. bubomi obufikelela esiphelweni The eternal life is only found in Christ. ubomi obungunaphakade bufumaneka kuphela kuKristu His light brings life. ukukhanya kwakhe kuzisa ubomi Amen. amen That's why the Bible says in him was life. yiloo nto ibhayibhile isithi kuye bekukho ubomi And that life was the light of man. obo bomi ke bukukhanya kwehlaba We kwabantu find life in Christ. sifumana ubomi We kuKristu find life in the word. sifumana ukukhanya elizwini Okay. Bo- Now, the plant ngoku ke isityalo or the flower okanye intyatyambo or the tree, okanye umthi the mortal life, ubomi the obunesiphelo botany life, ubomi obunesiphelo it needs kudinga the sunlight kudinga imitha yelanga to bring it to life. ukuze kukwazi ukuphila But that sunlight kodwa laa mitha yelanga will never work on that seed ayisoze isebenze kulaa mbewu if that seed is not connected uba laa mbewu to ayiqhagamishelananga its source of life. kumjelo wabo wobomi Amen. Amen. If you take the plant
uba uthatha ke isityalo You know the sisters that likes flowers. uyazi oodade abathanda izityalo You take that flower, uthatha uthatha la ntyatyambo take it out of the soil, uyisuse emhlabeni put it in that beautiful vase, uyibeke kulaa vazi intle and pour water on it. ugalele amanzi kuyo I'll give it a couple of days. It's dying. yinike intsukwana iza kufa As beautiful as it looks, noba intle kangakanani because it's out of its source of life. ngoba ayikho kumjelo wayo You have wobomi taken it out of the soil, uyisusile emhlabeni which is its source of life. engumjelo wayo wobomi It has to die. kumele ife No matter how much light comes on it, noba imitha ingakanani ezayo kuyo no yokukhanya matter how much sun comes to it, noba ilanga liza kangakanani if you've kuyo taken it out of the source of life, uba uyikhuphile kumjelo wobomi it will die. iza kufa Branham speaks about umzalwane ubranham uthetha ngale how can I overcome. ndingoyisa kanjani Amen. And in there he is trying to show apho kuzama ukusibonisa that overcoming ukuba ukoyisa is to keep life in you. ukugcina ubomi kuwe Now he says, ngokuthi you know, one day he was crossing this river, ngasuku lithile wayenqumla emlanjeni and as he's crossing the river, enqumla emlanjeni he saw a log. wabona isiqobo Yeah, that was right in the river there. ebesipha emlanjeni Beautiful. sisihle It looks healthy. sibonakala ingathi It looks siphilile nice. sibonakala sisihle It was right there in the water. besipha emanzini Amen. But it was outside of the soil. kodwa besiphumile emhlabeni It was no longer it was a log. ibisisiqobo So it was not a tree in the soil. ibingengomthi omiliselwe It's just emhlabeni a log that's there in the river. sisiqobo nje esipha emanzini He says he jumped in uthi watsibela to this log. kulo kwesisiqobo And when he got into the log, xa efika a kwesisiqobo big chunk of it fell off isiqingatha saso sawa because it was rotten. ngoba besibolile It was rotten. abesibolile And Brother Branham says umzalwane ubranham that's uthi what it is with a lot of Christians. yiloo nto injalo kanye kumakristu amaninzi They can't hold no weight. abakwazi kugcina ubunzima Amen. They are rotten babolile because they are not in the soil. ngoba abamiliselwanga No matter emhlabeni how much sun is shining on that noba log, bangabethwa yimitha engakanani because you have nayokhanya removed it ngenxa yoba from ulisusile the soil, emhlabeni which is the source of life. engumjelo It wobomi does not matter how much light you bring to akukhathaliseki it. noba uzisa ukukhanya It is ongakanani dead. It kufile is rotting. kubolile It can hold no weight. ayikwazi kugcina bunzima That's the same thing, brother. yinto enye ke That's mzalwane the same thing. yinto enye Christ, ukristu the new birth, uzalo olutsha salvation is our source of life. ubomi We need to be connected to Christ. sidinga ukuqhagamishelana We noKristu need all the time sidinga ngalo lonke to ixesha stay connected to Him. sihlale siqhagamishelene kuye Amen. No matter how much noba kangakanani the light is brought, ukukhanya kuza kuwe the light is the word. ukukhanya lilizwi The light is the revelation of the word. ukukhanya sisithilelo So selizwi it does not matter how akukhathaliseki much word you preach noba ukushunyayelwa to kangakanani people who are not connected to Christ. ebantwini It's abangaqhagamishelanga bringing no life. akuzisi bomoko It will bring no life. ayizuzisa They will bomoko continue rotting, bazaqhubekeka bebolile continue in backsliding, beqhubekeka besiwa because you are preaching the word ngoba to ushumayela ilizwi unconverted people. ebantwini abangaguqukanga So it needs to be connected to its source of life. ngoko ke kudingeka ukuba iqhagamishelwe For kwintsobe this yabo lobomi SON light to help us, ukuze we okukhanya need to kubunyana be kusincede connected to Christ. kudinga We siqhamishelane need to noKristu be born again. kudingeka sizalwe We need ngokutsha the salvation. sidinga insindiso Amen. amen He says it will be the divinely revealed mystery truths. uthi izoba zezimfihlelo zingumangaliso Amen. That will literally turn our hearts. ezizotshintsha ngokuqinisekileyo inhliziyo zethu But no matter how much divinely revealed mystery truths are being preached, noba ke imfihlelo ezingumangaliso zingashunyayelwa kangakanani there's no turning of a heart to a sinner. akukho kutshintsha kwenhliziyo There's kumoya no, it's just education. yimfundiso nje It's just something to make you feel better. yinto nje yokwenza uba uzive But it kamnandi starts with new birth. kodwa iqala It ngokuzalo starts olutsha with connection to Christ. kuqalwa ngokuqhagamishelana That's noKristu it, brother. lambe umzalwane
here. noba uba uyibeke nje apha Take ngaphandle the corn seed uthathe imbewu yombona and keep it in your table. uyibeke pha You will kwetafuleni get no corn. awuzufumana No mbona matter how much sun it gets, noba ingafumana ilanga elingakanani it needs to be taken to the soil first. kudingeka ifakwe emhlabeni Get kuqala connected to the source of life. iqhagamshelane Then it must die. uze ife It must rot. imole You need to be connected to Christ. udinga uqhagamshelane Once you are connected to Christ, you must die to yourself. funeke ufe You kuwe must die to your attitudes. funeka ufe You must die to your life ufe kubomi to get bakho the new life of ukuze Christ. ufumane ubomi obutsha Then when the bukaKristu. light comes, kuze ilanga it's going to kalifika pull that seed lizotsala la and mbewu bring it to manifestation. kubonakalisweni Amen. Amen. We need to be born again. sidinga ukuzalwa ngokutsha We can't just come asikwazi ukuza nje and follow the law and follow the message as if it's just another denomination. silandele nje umyalezo ngokungathi lelinye nje ihlelo You come to church on a Wednesday uza enkonzweni Come to church on a Sunday as a routine. njengesiqhelo as a religious act. njenge It will take you nowhere. ayizukusa ndawo loo It nto will take you nowhere. ayizukusa ndawo loo nto Amen. And the people who are going to be disappointed abantu ke abazoqhubeka on the day of judgment ngesuku lomgwebo is not going to be the drunkards. ayizuba ngamancila phaa It's not going to be the prostitutes. ayizuba Those ngabayi- ones, they know ngabayilukazi. they're going to hell. abaya bayazazi baye esogweni The people who are going to get disappointed abantu are the people abazoqhubeka who've been coming to church, ngabantu coming to the message, besize but they don't emyalezweni. want to make their lives right with kodwa God. abafuni ukwenza ubomi babo Because bulungile by coming here ngoba ngokuza apha without being converted, ungakhange your uguquke conscience becomes seared. i-conscious yakho Yeah, yafa amen. You come to get used to the message, uye uyiqhele ke umyalezo and you will have tricks uzoba ne-tricks of making yourself a brother or a sister in front of the message believers. obuzenza udade okanye umzalwane phakathi kwamakholwa Amen. You know how to behave like a message believer. ukwazi You know how to talk like a message believer. ukwazi ukuthetha phakathi kwamakholwa Find somebody, so humble. God bless you. ufumane umuntu ethobeke kakhulu inkosi ikusikelele Hey, but if you can just visit that person at work, kodwa uba ungandwendela nje laa mntu emsebenzini you will find another person there. uzafumana omnye umntu phaa If you heard Brother speaking about that couple he visited, wake wava umntaloni branam ethetha ngesasibini wayesindwendwele he visited that couple. wandwendwele esasibini Amen. And they were fighting, and babesilwa it phaya was a lot of noise and kwakukho fighting. ingxolo enintsi kumlo And he decided to knock. waqonda uba makankqonkqoze And when one checked, xa ethe omnye wakroba that's Brother Branham. ngumzalwane And they ubranam quickly ran to each other. babaleka baya kwabanye They opened the door. bavula icango Oh, Brother Branham. o mzalwane ubranam We're so happy to see you siyavuya here. ukukubona They're putting on an act before in front of him. bafaka ukuzenzisa Don't know the prophet has already seen what's going on. abayazi uba umprofethi seyibonile into That's eyenzekayo. not gonna help us, brother. ayizusinceda loo nto To mzalwane act is because to be a Pharisee. ukuekta A kukuba Pharisee ngumfarisi is an actor. umfarisi Is somebody yi-actor. that looks holy. ngumntu obonakala ingathi ungcwele Yet the life is Kodwa far, the heart is ubomi, far from the word of God. intliziyo ikudele kubomi bukathixo What's gonna give us life yintoni ezosinika ubomi is the light. kukukhanya When we are connected to the source. xa sithe saqhagamishelana kwisource In the message, or in the scripture, John 1, kwisibhalo uJohn 1 John 1, in verse 4. verse 4 Verse 1 tells us, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. verse 1 uyasixelela ekuqalekeni kwakhulu ulizwi wayekunye nothixo ilizwi Now, lalinguthixo verse 4 says, in him was life, and the life was the light of men. verse 4 uthi kuye kwakukho ubomi baye ubomi obo bukhanyiselo lwabantu So what is this light ngoko ke yintoni okukhanya that comes to us? obuza kuthi It's the life of Christ. bubomi In bukaKristu him was life. kuye kwakukho When ubomi we preach the revealed word of the hour, xa sishumayela ilizwi we are preaching the life elitshiweyo of Christ. sishumayela ubomi So bukaKristu that the mystery ukuze of imfihlelo Christ in you, the hope of glory may come to kaKristu fulfillment. ekuwe ithemba lozuko
says, in him was life, kuye bekukho ubomi and the life was the light of man. ubomi ebikukhanyiselo In verse 5 it says, and the light shineth in darkness, and the darkness comprehended it not. ukhanyiso ke olo lwabonakala ebumnyameni basuka ubumnyama abaluqiqa. Have you heard Brother Branham speaking about the blindness of the bat? Uke wamzalwana uBranham ethetha ngobumfama bentaka mpuku Elulwane. belulwana. Yeah, blindness of the bat. Ubumfama bebelulwana. He says that thing, Uthi lando you can shine much light on it. ungayikhanyisela The kangangoko. more you bring light to a bat, Uqhubeka the more kukhanya. it gets more blind and blind. Kungona iya iba You are blinding it by giving it light. uyayimfamekisa ngoyini kukhanya. People without Christ, Abantu ke xa bengena when you bring light, xa uzisa ukukhanya kubo they don't comprehend the light. ababuqiqi. It's getting darker and darker to them. Kuya kuba mnyama ngokuba mnyama The kubo. light shineth in the darkness, Ukukhanya kushayina but the ebumnyameni. darkness did not comprehend the light. Kodwa ukubumnyama abuqiqanga. It was the blindness of the bat. Bayibumfamekiso belulwane. There was a man sent from God whose name was John. Verse 6 uthi kwakukho umuntu othunyiweyo evela kuThixo igama linguYohane. For a witness, to bear witness of the light, that all men through him might believe. Lowo weza kubo lingqina ukuze angqine ngalo ukhanyiso ukuze bonke bakholwe ngaye. He was not that light, but was sent to bear witness of that light. Yena lowo ebengelilo ukhanyiso weza kungqina ngalo ukhanyiso. This is a man Lena indoda who is sent from God. othunywe ngokusuka kuThixo. He is not sent by God. Akathunywanga nguThixo. He is sent from God. Uthunywe ephuma kuThixo. Yeah. So this is the man that comes out of God. Yindoda ephuma kuThixo. He is sent coming out of God. Uthunywe ephuma But kuThixo. yet he's not that light. Kodwa akalili His ukhanyiso. message was pointing the people to that light. Umyalezo wakhe bekhomba abantu koko He kukhanya. came with a message Uze to nomyalezo declare him that ukukwazisa the light yena is here. ukuba ukukhanya He came kulapha. with a message Uze to nomyalezo say the blood of bulls and goats ukuthi igazi lenkomo nebhokhwe cannot do akunokwenza the atonement of sin ukucamagushela and kwezono. take the desire. Kuthathe nominqweno. Says, but the Lamb of God Kodwa imvana kaThixo taketh away sin ithatha sonke and the isono. desire of sin Neminqweno and gives yesono. you the Holy Ghost. Ikunika umoya Yeah, engcwele. that's what the Holy Ghost does. Yiloo nto umoya engcwele ayenzayo The emhlabeni. Holy Ghost comes Umoya engcwele to uyeza take away sin, ukuthatha susa even the isono desire of that sin. neminqweno yeso sono. The reason people come back and forth in sin, Ingxaki abantu babangela baze back bemane and forth bebuya in sin, kusono is because they are walking on themselves. They kungoba bahamba are ngokunokwabo crying by themselves. balila But when ngokunokwabo. they lay in the presence of the Lord, Kodwa xa bethe bahlale kukhanyeni until the Holy Ghost comes in them, ade umoya engcwele aze when the kubo. Holy Ghost comes in them, Athe umoya engcwele waza It's- kubo it's- wahlela kubo. that says, Ufana nje noPawulos esithi it's no longer me that lives, ayisendimanga but ophilayo it's Christ that lives kodwa in me. nguKristu ophila kuwe. Brother, sister, you must get to a Mzalwane point dade, kufuneka ufike where you kwindawo can't even help yourself. apho ungakwazi It's no nokuzinceda. longer into Ingabi ngumthwalo It's no longer difficult to serve the Lord. akusenzimanga ukuze It's no longer me that's walking in the journey. ayisendimanga ohamba It's uhambo Christ that's walking in kodwa me. nguKristu ohamba kuwe. Christianity has become life in ubuKristu me. kufika baba ubomi kum. When that happens, Xa ithe loo nto yenzeka it's very easy to be a Christian. kulula kakhulu ukuba You likholwa. don't try every day to see I'm trying to live like a Christian. Awuzami ngayo Ah, zonke it iintsuku becomes zami normal ukukholwa. life. Iba It bubomi becomes normal besiqhelo. life. Iba bubomi Because now besiqhelo. it's Christ living in Ngoba you. ngoku The nguKristu aphila things that kuwe. Christ hates, Izinto you uKristu hate. asileyo nawe The uzithile. things that he does not want to do, Izinto you angafuni don't want to ukuzenza, do. nawe awufuni Because your ukuzenza. life is dead. Ngoba ubomi bakho And his life bufile. is alive in Ubomi you. bakhe buphila kuwe. Amen. Amen. He was not that light, Ebengelilo ke but lukhanyiselo. was sent to bear the witness of that light. Kodwa ebezisa ubungqina bokukhanya. He says, that was the true light, which lighteth every man that cometh into the world. He's Ah, speaking wa- about Christ.
waye ke yena elukhanyise olinyaniso olubakhanyiselayo abantu bonke esiza ehlabathini. Amen. Christ was that light. uKristu ebelilo He is that lokhanyisela light. nguye The okwakhanya true light ukukhanya that kwenyaniso cometh into the world. ukuze ehlabathini. Psalm 119:105 says, Indumiso 119 ithi Thy word is a lamp unto my feet, ilizwi lakho sisikhanyiselo kwinyawo zami, a light unto my path. isikhanyiselo kwindlela yami. The word of God Ilizwi likaThixo is a lamp unto our feet. sisibane kwinyawo It zethu, becomes a light unto our path. ibe sisikhanyiselo kwindlela yethu. So when we get the word of God, Ngoko kasifumana ilizwi the likaThixo, revealed word of the hour, ilizwi elityhiliweyo we leyure, don't walk in darkness. asisahambi bumnyameni, Amen. We walk in the light. sihambe kukhanyeni. Such a beautiful light. Ukhanyo okuhle We kakhulu. can come and sing. Singazifikelele I sikule saw the light. sithi sikubonile I ukhanya, saw the light. sikubonile ukhanya, I'm no more in darkness. andisekho When sebumnyameni. we come and walk in the word of the Xa hour, sifike sahamba kwilizwi leyure, connected to the source, siqhagamshelene kwintsobi, connected to Christ, siqhagamshele kuKristu, then we walk in the light. ngoko ke sihambe kukhanyeni. That's why in this hour, Yiloo nto ngale the yure, hour of gross darkness, iyure yobumnyama, the hour where people iyure apho abantu are getting more evil, abantu bangcola like in the ngokungcola, days of Noah, njengeentsuku where zanowa, people were continually evil, even in their abantu thoughts. bebeqhubekeka bengcolile This ngangengcingane is the zabo. hour Leyo yile that yure Isaiah spoke about. uEzaya athi Says it wathetha shall be ngayo, gross darkness. wathi kuzabakho ubumnyama Upon the obukhulu earth. phezu kwehlabathi. But at that time, Kodwa he ngexesha says, linye arise and shine, uthi for your light vuka is ngoba come. ukukhanya kwakho In this bufikile. hour of gross Ngeli darkness, xesha kanye lobumnyama the light obukhulu has come. ukukhanya Because he kufikile. promised in Ngoba Ezekiel, uthembisile he kuEzekiya, promised in Zechariah, wathembisa that kuZakaraya in the evening time, ukuba ngexala when it's ngokuhlwa gross xa darkness, ubumnyama it shall be bugcwele, light. kuzaba Because he kukhanya. will bring a message Ngoba uzazisa that will umyalezo ozosikhupha ebumnyameni, of dark denominationalism ebumnyameni and bamahlelo, bring a resurrection azise uvuko out of denominationalism, uphume that we may walk in the light ukuze sihambe and know kukhanyeni. what God wants done with the Sazi word into uThixo today. afuna kwenziwe ngelizwi lakhe namhlanje. Then to serve God Ngoko ke ukukhonza uThixo will be easy. kuzaba lula When people are living in that light, xa ithe abantu baphila kokwakhanya. when people are living in that light, Abantu xa bephila kokwakhanya, amen, God uThixo lives in them. uphila kubo. You don't even have to preach to them. Akudingeki nobushumayele Come kubo. to church. Yize They enkonzweni. can't wait for them doors to open. Abakwazi nokulinda Because kuze kuvulwe God amacango. loves going to church. Ngoba uThixo uyathanda ukuya You don't enkonzweni. have to preach to them. Awudingeki kuba Stop wearing ushumayele kube. miniskirts. Ayekani ukunxiba Don't isiketi put makeup esifitshane. in your face. Sukufaka Because udaka they know ebusweni what bakho. God hates. Ngoba bayayazi into uThixo They ayithileyo. hate. Nabo bayithile. What God likes, Into uThixo they ayithandayo like. They bayayithanda. align with the word. Baqhagamshelene You nelizwi. can't do things contrary to the word. Abakwazi ukwenza izinto When the eziphathelene word is the nelizwi. light, Xa ilizwi and you say you are likukhanya, walking in the light. ube usithi uhambe Because kukhanyeni. the word is the light. Ngoba ilizwi If you are likukhanya. walking in the light, Uba uhamba you will kukhanyeni, align with the light. uzaqhagamshelana You will nokhanya. align with the word. Uzoqhagamshelana nelizwi. Amen. Let us read this quote. Masifunde sesicatshulo. How can I overcome? Ndingoyisa njani? How can I overcome? Ndingoyisa njani? Paragraph 93. Paragraph 93. That's a wonderful message. Ngumyalezo omnandi kakhulu. Brother Branham mentions three things about overcoming them. Umzalwane uBranham uchaphazela into ezintathu ngokoyisa. One of them, Enye yazo you must cover or you must keep life in you. funeke ugcine ubomi kuwe. To overcome, Ukuze woyise it says, is to keep life in you. kukugcina ubomi kuwe. Because what the enemy always wants Ngoba into sitshaba soloko leyifuna is to take out kukukhupha the life of Christ. ubomi bukaKristu. Number two, Okwesibini, Brother Branham says, how can I overcome? umzalwane uBranham uthi He ndingoyisa says, what njani? is to overcome? Uthi kukuthini ukoyisa? He says, to overcome Ukoyisa is to recognize the devil kukuqaphela in all his uSathana tricks. kuzo zonke amaqhinga akhe. Because he's not going to come Ngoba akazukuza and push you.
He comes akududule with tricks. uza ngamaqhinga He comes promise you things. uza ekuthembisa He izinto comes pulling you to things. uza ekudonsela He kwizinto gives you tricks, brother. ukuza That's gonna ngamaqhinga make you not mzalwane. to pray. He azokwenza gives you ungathandazi tricks. uza That's gonna namaqhinga make you lazy to read the Ah, Bible. azokwenza He wonqena gives you ukufunda iBhayibhile. tricks. uza That's gonna make namaqhinga you lazy to read to Azo- listen to tapes. azokwenza He wonqena comes with ukumamela tricks itapes. uza to keep namaqhinga you away from church. He okugcina comes ukude with tricks enkonzweni to amaqhinga make you against your brother, ukwenza to make uchasane you against nomzalwane your wakho. sister. He Uchasane comes with nomdadewenu. tricks uza to destroy namaqhinga the family relationship. okuchitha ubudlelwane But you basakho. must recognize him kodwa funeka in all uqaphele his yena tricks. kuwo onke Whichever amaqhinga way he akhe. comes, Nayiphi you know that's the nayo. devil, that Uyazi one. uba nguSathana That's not my lowo. brother that's Hayi doing that thing. ngumzalwane wethu That's owenza the le nto. devil, that Kodwa one. nguSathana. What are you doing? You Wenza are ntoni? overcoming them. uyoyisa When you are recognizing xa uqaphela him in all his tricks. yena kuwo onke amaqhinga akhe. If I come to Brother Scholar, uba ndiza kumzalwane and usikolo Brother Scholar umzalwane usikolo is fighting against Brother Ayaka, abe esilwa nomzalwane ayakho and tell Brother Scholar, ndimxelele umzalwane he usikolo tells me, you know what Brother Ayaka has done? uyayazi into ayenzileyo He has umzalwane done ayakho this and this and this. wenze le nale And I naleya say, Brother Scholar, ndithi mzalwane it's not usikolo him. It's ayinguyanga the enemy. kodwa lutshaba It's Satan. ngusathana. Now, if he's walking in the light, uba ke yena uhamba he's ekukhanyeni going to rise above that uza and kukhula recognize ngaphezu kwaloo that's nto. not my brother, man. aqaphele uba ayingomzalwane wam That's lowa. the enemy lutshaba that has come to use my brother like that olufike lasebenzisa to umzalwane deal wam with ngolo me. hlobo, ukuze But if aqhubisane he's nam. not in the light, kodwa ukuba he's going to be kusekhanya, offended in me. uza Pastor, kubeka you don't kum. see. Malusa You are not ubona, helping. And awuncedisi. this and this. Ukhona He's naleya. not recognizing Akaqapheli. because it's like I'm ignoring Kuye ngathi something that is black and white that Brother Ayaka has into done. ebonakala mhlophe It's namnyama. undeniable. Ayi into He has eqapheleka done lula. it. But I Uyenzile. say it's not him. Kodwa ndithi It's the nayinguyanga. enemy. Ndithi Let lutshaba. us deal with the enemy. Masiqhubisane notshaba. Now you need somebody Ngoku kudinga umuntu that othile knows he's standing in Christ owazi ukuma kwakhe to be kuthile. able to rise above that Akwazi and ukunyukela recognize the ngaloo nto. devil Aqaphele in utshaba. all his tricks. Kuzo onke amaqhinga akhe. Another thing Brother Branham gives, Enye into umzalwane he uBranham says, cover ayichayithi. your soft spot. Uthi fihla ubu-atha-atha bakho. You've got a soft Ubuethe-ethe bakho. spot. Unobu-ethe-ethe. Don't even let the devil tell. No. Ungamvumeli noSathana athi Cover the soft Ayazi. spot. agquma ubu-athalala bakho. You know, my soft spot is not the same as yours. It's not the same as the other one. Ubu-athalala bam abufani nobakho nobomnye. Maybe my soft spot Kodwa obam ubu-athalala is not drinking. ayiko kusela utywala. I never drank in the first place. Andizange ndasela You can take kwasekuqalekeni. brandy maybe and put it under my nose. Ungathatha ibhrandi uyibeke nje apho uyijojisa apha empumlweni There yakho. won't even be a slightest of the desire in that thing. Akuzubakho I did nokuncinci not umnqweno even need the Holy Ghost to overcome that. Andizange ndidinge I nomoya overcame oyingcwele it ukuze even ndoyise before I nayo. came to Christ. Andayoyisa So that's not my ndingekayi soft spot then. kuKristu. Ngoko ke le abo bu-athalala bam obo. So the enemy is not going to tempt me with that. Ngoku utshaba akazi ukundithemta ngaloo nto. But it may be somebody's soft spot. Kodwa ingaba That ubu-athalala person bomntu needs to othile. stay away from that. Lo mntu udinga ukuba abalekele kude kuloo Maybe nto. my soft spot Okanye ubu-athalala bam is not temper. ayingomsindo. Maybe I've found a way to overcome that one. Mhlawumbi ndiye ndafumana indlela So yokoyisa the leyo. enemy is not going to try to fight me with that. Utshaba luzufumana indlela yokundilwa ngaloo nto. Maybe my soft spot Okanye ubu-athalala bam is not lying. ayiko Maybe it's kuxoka. not this. Ayikuko But then ngoku. I must recognize my soft spot Kodwa kumele ndiqaphele ubu-athalala bam. and cover that one. Andifihle Because that's the one the kobu-athalala. enemy is going to use Ngoba yile nto uSathana to come azoyisebenzisa and fight you. ukuze Have you akulwe. recognized yours, brother, sister? Ayingabe uyiqaphele bakho Have you mzalwane tata? recognized that thing that keeping you away from Christ? Ungabe uyiqaphele into eyona ikhuphayo kuKristu. What Satan is using Le nto uSathana to always ayisebenzisayo offend you and keep you away from ukuze God, akukhubekise or ukwenza make uhambe you uye weak, kuThixo okanye or make you ugangawe, backslide. okanye uwe. Cover that part. Uma laa ndawo. Deal with that part. Ubisana nalaa Give ndawo. it over to God. Mnikele kuThixo. Because Satan is going to keep Ngoba coming through that. uSathana uzaqhubekeka siza ngayo. If you ever played boxing, brother, Awubake wake wadlala amanqindi you mzalwane. are told you Awuyaxelelwa. can come as a boxer like that. Awukwazi Yeah, yeah, ukuza yeah. You are coming like that. I know that one. Uyayazi? I've got lots of space to fight. Ndinendawo ezininzi zobetha. As a boxer, you are taught
Ah, No njengembethi matter manqindi how yafundiswa fit you can be, noba ungasisigantsonto no matter how kangakanani much you train, noba there uzilolonga are places kangakanani in your body that will remain soft, kukho indawo apha emzimbeni wakho ezizohlala that you must ziathalayo cover. okufuneka You uzifihlile will be told, put your arm here. yiloo nto uzaxelela babeka ingalo yakho Very apha soft. ngoba le ndawo ithambile If you hit somebody right here, uba ubetha he umntu falls apha, right here. uwa apha Because this is a soft spot no matter how much you ngoba le train. ndawo iathalala noba utreyina kangakanani So they will say you must have this one because this one is to cover this. ngoba bazothi misa le kwenzele ugqume le Say, ndawo "Put the other one here." ugcine enye Because apha. no matter how much you train, this part remains soft. ngoba noba ungazilolonga kangakanani le ndawo When you isala hit somebody ithambile. here, xa you ubetha stop umntu breathing, apha brother. uyayeka Stops uphefumla breathing and and don't know what to do. amkelwe ngumoya angazi noba makenze So ntoni cover. That's why you cover the soft spot. ngoko kofihla iindawo zakho ezithambileyo Amen. amen As a mortal being, njengomntu you will have the soft spot. onesiphelo, Cover that part. uzoba nendawo Pray ezithambileyo over that zifihle. part. Thandaza Give it ngalaa over ndawo. to God. yinikele kuthixo This is the area that Satan always le makes yindawo me to usatana backslide on. asoloko Cover that endenza part. ndiwe kuyo You fihla loo can't fail ndawo on the same thing. Year in, Awukwazi year usilela out, year kwindawo in, year enye, out. unyaka, You are unyaka, failing on unyaka. one area. usilela kwindawo enye No, you need to be dealing with that. ngoko udinga uqubisana naloo nto Now you're speaking on this message. How can I overcome? ngoku uthetha ke kulo myalezo ndingoyisa njani We are in paragraph 93. sikuparagraph He 93 says it's just like a lily. uthi kufana nje nentyatyambo Inyibiba. nenyibiba He says a lily, uthi nyinyiba I think, is one of the most prettiest flowers that there is. yeyona tyatyambo intle ekhoyo ngokucinga I am very fond of these great color lilies. ndiyazibona ezinyibiba zine-colors Amen. It was a color. Eh? Yeah, it's not colors. Snakes try color lily. Ah, And pond ne- lily. nee-pond lilies I think there's nothing hardly as pretty as a great big pond lily. ndiyacinga akho nto intle kakhulu njengenyibiba eyiphondo Call it water lily. ungayibiza inyibiba yamanzi How its radiance. ukuqaqamba kwayo Now, where does it come from? isuka phi It's a little seed. yimbewu encinci That lily that you see beautiful. laa nyibiba uyibona The intle prophet phaa. tells us where it comes from. umprofethi uyasixelela apha isuka khona It's a little seed yimbewu encinci down in the bottom of a muddy, mucky pond. phaa ezantsi emgxobhezweni wedaka le damu Amen. He says, and that little seed, uthi laa mbewu incinci yet all the radiance that will ever shine in it bonke ubuqaqawulo buzobonakala kuyo is right in it then. kuphaa kuyo kanye phaa When it is in that mud. kulaa mgxobhozo Are you hearing, Brother Branham? uyamva umzalwane ubranham All the beauty of that lily bonke ubuhle balaa nyibiba is in that lily kuphaa kulaa while it's nyibiba covered by the mud. ngoku igqunywe ludaka The mud is not the lily. udaka The mud luyonyibiba is covering the lily. udaka But the lugqume beauty inyibiba. of the lily kodwa ubuhle is benyinyiba in the seed of the lily. kuphaa kulaa mbewu And at some yenyibiba point, that beauty must come ngexesha out. lithile uba buhle Oh, you buzobonakalisa are not your circumstances. wena You are not your situations. Your circumstances, your situations may be covering who you are. But who you are is in the seed that is in you. wena busembewini And in the midst of your circumstances, in the midst of your situation, yourself has to come out. wena kumele Yourself ubonakale has to be brought forth. wena kumele You uvelise are not your circumstances. awuzizonke imeko ojongene nazo Amen. amen You can't define me awukwazi by where I stay, ngendawo endihlala by kuyo the education I have, ngomlingelo by the job I'm working at, umsebenzi by endiwusebenzayo this and that. ngale ngaleya That's not me. ayindimanga You lowo define me by the undichaza potentials God has put in me, ngezakhono by uthixo the azibeke seed that kum. God has put in imbewu me. uthixo ayibeke And kum. that seed laa mbewu has to come forth at some funeka point. ibonakaliswe ngexesha elithile Amen. amen He says, but it has to strive, kodwa kumele Daily. ilwe ngalo lonke ngazo zonke iintsuku knowing that there is something.
iyazi ukuba ikhona into Look, it's black, uyayibona It's imnyama dirty, imdaka it's murky, inodaka it's limly. ilimli In that slime that is living in, Kola daka iphila kuko. iphila kulo yet it presses its way through the mud, kodwa iyagqobhozela indlela yayo phaa edakeni through the muck and the waters, phaa elidakeni and the nasemanzini stagnant places, kulaa ndawo inamanzi until amileyo it sticks its head above ide ivelise intloko yayo in the ngaphezulu light. ekukhanyeni What's pulling it, brother? yintoni eyitsalayo mzalwane It's the light. The ukukhanya light is shining through the mud ukukhanya shining through the kukhanyisela waters edakeni to emanzini go to the seed, ide and liyofika the phaa seed embewini responds to the light. imbewu ke ivumele It ibuyele fights the mud. ilwe It udaka fights the waters ilwe amanzi because it's going to show its head ngoba iyobonisa to intloko the yayo light. ekukhanyeni Oh, brother, we get the word of God sifumana ilizwi that likaThixo goes through our hearts. oluhamba No luqhopozela matter what may zethu be preventing noba kungakho me isithikelo to be like ezingakanani Christ, mna I keep ndingafani pressing noKristu. on. Mna I keep ndiyaqhubeka pushing ndisiya. on towards the Ndiyalwa mark for the prize of the high calling. ukuze ndifikelele I kwisithembiso keep pressing on ndiyalwa until I can see myself in the ndide light, ndizibone see ekukhanyeni myself in the word. ndizibone elizwini I am not what my situation says I andiyo am. I am not what my circumstance says I andiyo am. isimo sami I don't know esithiyiyo how long it will keep me andiyazi there, uba kothatha ixesha but I'm not going to elingakanani stay stagnant. kodwa I ndizuhlala keep pushing on. I'm not staying in my situation. Andihlali kwimeko I keep yam. pressing on Ndiyaqhopozela. because there's a light Ngoba that's kukukhanya pulling me. It's not my own power. hayi ngomandla am It's the light kukukhanya that pulls me okundijontsayo and expresses what's been hid in it. kubonakalalise le nto ifihlwe kuyo All the time. ngalo lonke ixesha You must express what's been hid. kumele ubonakalalise le nto ibifihlwe kuyo All the time. ngalo lonke We ixesha must get to see what is in you. funeke sifikelele ekuboneni uba kukho ntoni kuwe Amen. amen This life we are living in obu bomi sibuphilayo is not for ourselves. hayi bobomi bethu We must live this life for God. funeke siphile obu bomi Let's for-Thixo. express masibonakalalise what God has laid in us. le nto uthixo ayibeke kuthi Let's express masibonakalise what God requires us to do le nto uthixo ayilindele uba as we siyenze walk on the face of the earth. njengokuba sisahamba Let phezu us komhlaba determine to live a life to please God siphile ubomi according to what He wants me to be. ngokwendlela afuna ndiphile ngayo He says, I think that's an overcomer. uthi ndicinga ngumoyisi That lowo once in sin, lo owake esonweni once did the things that was wrong. wake wenza izinto ezingalunganga Don't worry about it now. sukhathazeka ngayo ngoku Once did the things that was wrong. wake wenza izinto ezirongo Then, phaya now why look back into the pond again? ngoku kutheni ujonga phaa emgxophozweni kwakhona God, by His predestination, uthixo ngolwazi lwakhe has brought lwangaphambili this seed to life. uzise le mbewu ukuze mayibe It's ubomi, pressing senobomi. itself, see, coming to light. iyagqobhozela uyabona iza ekukhanyeni That's why you can't grow yiloo nto ungakwazi ukukhula without the light. ngaphandle kokukhanya You can't stay at home awukwazi uhlala ekhaya and say, I'm going to read the Bible and listen to the tapes uthi ndizofunda ibhayibhile and ndimamele itapes expect to grow. ulindele ukukhula Because the light ngoba ukhanya is when revelation has been put on the word. kuxa isityhilelo sibekiwe ezwini Because denominational people have got the Bible, ngoba amahlelo but they don't have the banayibhayibhile light. kodwa banako ukhanya They are preaching the Bible, but they don't have the light. bashumayela ibhayibhile So you need the revelation put on the on the udinga Bible isityhilelo sibekwe for it to ebhayibhileni become the light. ukuze ibe So kukhanya in order for you to grow, ukuze wena ukhule you need to be coming to church. funeka uze enkonzweni You need to be reading the word. udinga You need to be ufundiswa listening to tapes. udinga ukumamela itapes Otherwise, you will struggle to grow. okanye uzasokola In ukukhula order for you to grow, ukuze wena you ukhule must stay under the light. funeka uhlale Stay phansi under the kokhanya sun. hlala And phansi let that kwelanga sun pulls you. uyekelela langa lukutsale Amen. It amen says coming to light. uthi It ukuze says khanye now on top of all that, ngaphezu kwazo zonke ke ezo it zinto has overcome. yoyisile It doesn't express itself down there. ayizibonakalisi phaa phantsi phaa It is getting up to express itself. iyanyukela ukuze He izibonakalalise says, neither did you in your sin nawe ngoku wawusesonweni and adultery and everything that you lived in. ukrexeza nayo yonke into You ukuphila didn't kuyo express nothing. zange ubonakalise nantoni People that knows me when I
was in the world Oh, abantu abandaziyo ngoba endisesehlabathini did not know me abazange bandazi because I was not expressing myself. ngoba bendingazibonakalisi. I wasn't expressing nothing in the world Bendingabonakalisi kwanto ehlabathini because that was not me. ngoba ibingendimanga lowa. That's why you know nothing about Abraham when he was in the world. Yiloo nto ungazi nanto ngoAbraham We know esesehlabathini. nothing about Elijah when he was in the world. Asazi into ngo-Elijah We know nothing about esesehlabathini. Sarah when he was in the Asazi world. into ngosara Because esesehlabathini they were expressing nothing then. ngoba bebengabonakalisi into phaa. We know them when they started to be used by Sibazi God. xa beqala Because ukusetyenziswa that's when they were nguThixo starting to express ngoba themselves. kulapho xa beqala ubonakalisa Brother, bona. I was not I can't tell you. Mzalwana I was a good ndikokuxelela soccer player. I bendingumdlali was webhola expressing omkhulu nothing then. That means bendingabonakalisi into nothing. phaa. Loo nto Let me ayithethi tell you nto about the life kodwa when mandikuxelele I've come to know ngobomi the Lord. xa Because ndifikelele that's ukwazi when I've come inkosi to express myself. ngoba kulapho ndiqale khona I don't want to look ukuzibonakalisa. back in the pond. Andijongi wanna phaa look back in the emgqobhozweni mud. andijongi phaa On what was emgqobhozweni happening uba there. kwakusenzeka ntoni That was phaa. not me. Ibingendimanga I lo kept wantu pressing myself mna ndize to come to ndagqobhozela show who the real me ukuze is. kubonakale uba ndingubani. Says, but there was a seed in there. Kodwa bekukho imbewu phaa. It got a chance to press itself into life. Yafumana ithuba yokuzigqobhozela And now ekhanyeni. you are in the presence of Jesus Christ with the sunlight. Ngoku ke usebukhoneni bukaYesu Kristu nokukhanya It brought out kwenyanga. what you really was in the beginning. Ubonakalisa le nto wawuyiyo kanye ekuqalekeni. Because the seed is what it is in the beginning. Ngoba imbewu yile nto That's ibiyiyo what it ekuqalekeni. comes to express when you see Yile it. nto ifikelele ekuphindeni Says, you see iyibonakalisa. what I mean? Uyayibona le nto siyibona? You saw the light. Ukubonile I ukhanya. saw the light. Ndikubonile I ukhanya. saw the light. Ndikubonile ukhanya. No more in darkness. He Andisekho says, you sebumnyameni. bloomed out. Ithi uye waqaqamba. You laid your heart open. Wavula inhliziyo yakho And now yavuleka. you are a lily. Ngoku ke uyinyibiba. Says, you remember my sermon on the lily. Uyakhumbula intshumayelo yami ngetinyibiba. Reverend Lily. Inyibiba How he enthobekele. toils. Ibi How he toils. Indlela indlela avubunzima ngayo. evubunzima And ngayo. yet he does not spin. Kodwa ayispini. Yet Solomon in all of his glory Kodwa uSolomon kubo lonke uzuko lwakhe is not arrayed like one of these. akafani nezinye zezi. Says, look at him. Jonga kuye. He takes nothing for himself. Akathathi into ayizise kuye. Lily don't care nothing about himself. Inyibiba ayikhathali ngayo. Ibonakalisa ithatha ubuhle bayo ibuse ngaphandle. Ubomi bayo. Amen. That others may see. Ukuze abanye babone. His life is expressed out. Ubomi bayo That bubonakaliswa others may see ngaphandle. the glory. Ukuze abanye babone uzulu. What is in him? Yintoni kuye? That was in him in that mud. Le ibikuye phaa kulamgxobhozo. Amen. So what Brother Branham is showing here Into umzalwane uBranham ayithethayo apha. is that lily, Ukukuba la nyibiba. just because of the hardships it comes from, Ngenxa yobunzima esuka kubo. it does not define itself by that. Ayizazisi ngaloo nto. When it comes out, Xa iphuma it shows its beauty. ibonakalisa ubuhle bayo. And that beauty that it shows Oba buhle ibonakalisayo. is selfless. Abunayo into nakwenza nayo. It's not selfish. Ayikho selfish. It's not for itself. Ayinanto nakwenza Because nayo. the bees come Ngoba inyosi ziyeza and they come zifike and they take something out of that lily. zithathe into ethile kula Then nyibiba. people come Xa abantu befika and take the lily, bethatha inyibiba cut it out to be a decoration beyiqhawula ukuba mayibe in their weddings. emtshatweni yabo. Some they take the lily Bathatha la nyibiba and they abanye make it a perfume. bayenze ibe You see, sisichumiso. it's not living for itself. Uyabona ayiziphileli It shows its beauty for others. ibonisa ubuhle bayo for That's abanye what a abantu. Christian does. Yiloo nto ikholwe You fight and yenzayo. show who you are in Kumele Christ. ubonise uba But you ngubani don't do kuKristu. that for Kodwa yourself. awuyenzeli loo nto wena. Eternal life is living for Uzaba others. bungunaphakade kuphilela That's why I abantu. like to challenge this church. Yiloo nto soloko ndicela ukungena Let kweli your life be bandla. for other people. Yenza ubomi bakho bube Serve ngabanye one abantu. another. Nceda omnye Live nomnye. for one another. Philela That's omnye. what eternal life is Yiloo for. nto ubomi bungunaphakade Let the kuyiyo. life of Christ Yeka ubomi benefit bukaKristu somebody else in you. buxhamlise omnye umntu. It can't be a selfish life. Akukwazi uba bubomi You will obu-selfish. win nobody by having a selfish life. Awuzuzuza mntu ngoba nobomi Nobody. obu-selfish.
no for the awuzuzuzama kingdom of God. ubufuna ubukumkani It bukathixo must be the life of Christ, kumele ube bubomi where bukathixo you live like a lily. xa uphila And njengenyibiba what brings that lily into ke to evelisa a laa state nyibiba where it can give kwindawo apho ikwazi khona is the ukukhupha light. kukhanya The light pulls it. ukukhanya What will make you able to live for into others ezokwenza ukwazi ukuphila and nabanye serve the Lord ukwazi ukhonza is inkosi sitting under the light, kukuhlala phantsi kwelitha which is lelanga the word. elilizwi Let me read this last scripture and close mandifunde esi sibhalo sokugqibela ndivale before this mic keeps quiet as well. phambi kokuba le mayikhi icime 2 Corinthians 4. ebasekorinto besibini 2 Corinthians chapter 4. chapter 4 I'm going to read verse 3. ndizofunda uverse 3 But if our gospel be hid, it is hid to them that are lost. 2 Corinthians chapter 4. Second Corinthians chapter 4 Verse 3. from verse 3 ukuba ke ziqutyuthelwe indaba ezilungileyo zethu ziqutyuthelwe kwabo batshabalalayo In whom the God of this world hath blinded the minds of them which believe not, lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them. athe uThixo weliphakade wazimfamekisa ngaphakathi kwabo ingqiqo zabangakholwayo ukuze singabengezeli kubo isikhanyiso sendaba ezilungileyo. You see, there are people, Uyabona kukho abantu no matter how much light you can shine on them, noba ungakhanyisela because kangakanani there's no kubo seed, ngenxa yokuba kukho mbewu there's no life that's going to come out. akukho bomi buzontshula There's no life that's going to come out. akukho bomi They will buzophuma bring no manifestation. abazuzisa kubonakala But liso to us, kodwa we kuthi preach not ourselves, asishumayeli thina but Christ Jesus the Lord, kodwa uKristu iYesu inkosi and ourselves your servants for Jesus' sake. anathi izicaka zikaYesu Kristu. Verse 6, for God who commanded the light to shine out of darkness hath shined in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. nguThixo yena wathi ukhanyiso malukhanye ebumnyameni okhanyisele inhliziyo zethu ukuze kukhanye ekwaziweni kobuqaqawuli bukaThixo ebusweni bukaYesu He Kristu. commanded the light to shine out of darkness. Ke kaloku obu He butyebise commanded the light to shine out of darkness, uyalele ukukhanya ukuze kukhanyisele bumnyameni to shine in our hearts. ukukhanyisela inhliziyo No zethu matter how much water was covering the earth, nokuba bekukho amanzi amangakanani agubungela when he ihlabathi said, let there be light, xathi makube kukhanya that light had to remove the waters okwakukhanya kwanyanzeleka kususa that was amanzi hindering the seed to grow. ebekuthintela imbewu uba mayikhule No matter how much darkness was around us, nokuba ubumnyama bobungakanani when we came busibungeleyo under the light, xa sifikelele phezu that kophantsi light kokukhanya had to shine through to our hearts. okwakukhanya kumele kukhanyisele entliziyweni zethu kususe konke ubumnyama Today we can serve him, kodwa namhlanje sikwazi ukumkhonza worship him, simkhonze walking in the light, sihamba ekukhanyeni knowing him as God simazi njengothixo that has shined in our lives. othe wakhanyisela ubomi bethu Amen. And the power of the seed amandla ke mbewu is that no matter how much mud, nokuba no udaka matter how lungakanani much darkness, nokuba no ubumnyama matter how much bungakanani resistance, nokuba no matter how much is against it, noba when the ukuthintela light kungakanani comes, xa kuthe kukhanya it pulls the kwafika life of that seed. kudontsa ubomi And balaa that mbewu seed presses through laa the mud, mbewu igqobhozele presses phantsi through the sakeni obstacles igqobhozele to come and kwisithintelo show the life of Christ. ukuze ibonakalise When ubomi it shows the bukaKristu life of xa Christ, ithe yabonakalisa it ubomi doesn't bukaKristu complain about ayikhalazi the mud it went through, ngedaka about the egqithe slime kulo it went through, okanye about the igqobhozo difficulty egqithe it kulo went through. ubunzima No, when it bekubo comes out, omzalwane xa it ithe shows yaphuma its beauty. ibonakalisa ubuhle bayo We are not complainers. asingobakhalazi We are overcomers. singabeyisi We may have come through difficult times, singabe siphume kwiimeko ezinzima but those things were good for us. kodwa ezo zinto They have come to bezisilungele shape us who we are. zisenze We are sabangabantu not esingabo complaining. And we are asikhalazi not looking at the difficult kwaye times. asijongi kula No, maxesha we are showing obunzima the beauty of Christ. hayi sibonakalisa We are ubuhle showing what Christ has achieved in our sibonisa lives. ukuthi uKristu We are ayiphileyo showing kuthi who we are by the sibonisa glory ukuba of God, singobani ngozuko by the lukaThixo grace of God, ngobabalo lukaThixo because that light ngoba ukwakhanya had shined in our hearts. kukhanyisela
ukhosele inhliziyo zethu Go and live the life of Christ. hamba mbophila ubomi bukaKristu Let the light of God shine in your heart, yeke ubomi bukhanya kaThixo that kubonakala it may enhliziyweni bring yakho forth who you are ukuze kubonakalise ukuba and ungubani the seed that is planted in you. nembewu etshalwe kuwe. God bless you. Inkosi inisikelele. Let's give him the hands of praise. Asimnike nozuko. Let's rise to our feet Singamanga as we nyawo are getting ready to pray. kasilungele ukuthandaza. We walk in the light, such a beautiful light. Oh, comes when the dewdrops of mercy are bright. Oh, shine all around us by day and by night. Oh, Jesus, the light of the world. We walk in the light, such a beautiful light. Oh, comes with the dewdrops of mercies and bright. Yes, shine all around us by day and by night. The Lord Jesus is the light of. Yes, we walk with such a beautiful light. Oh, come with the dewdrops of mercies are bright. Yes, shine all around us by day. Let's sing it for the last time before we get to prayer. Oh, Jesus, the light of. Yes, we walk. Oh, such a beauty. Oh, come with the dewdrops of mercy are bright. Yes, shine all around us by day and by night. The Lord Jesus is the light of. Let us all get to a time of prayer. Amen. Oh, shine all around us by day and by night. The Lord Jesus is the light. Yes, we walk such
worship you. Oh, comes when the dewdrops of mercy are bright. Yes, shine on around us by day and by night. The Lord is Amen. We'll ask Brother Effort. So cela umzalwane effort He's going to close the service in prayer. uzasivalela We'll inkonzo sing one ngokuthandaza. song, amen. So thatha iculo libelinye From the secret place ukusuka kwindawo yimfihlo comes a super race. kuphuma Those who have seen Elohim face to face. aba bambonile uThixo oziphelelayo ubuso ngobuso. Comes a super race. All those who have seen Elohim face to face. The capstone is come, crying grace, grace. We are hidden away from the secret place. Comes a super race. All those have seen Elohim face to face. The capstone is come. Crying grace, grace, we are hidden. We are hidden away from the secret place. All those the capstone is come. Oh, crying grace, we are hidden away. We are hidden away. We are hidden away. Let us pray. Tinokutenda ishe, tinokutenda imambo madzimambo. Mazviita baba tinokuongai nekuda kwenyasha nerudo rwenyu. Tinotenda nokutaura kwenyu pakati pedu. Tanzwa kureva kweshoko renyu. Mataura pachena ishe kuti zvakakodzera kuti tirarame tiri muchiedza chenyu. Zvinova zvakanaka zvinokufadzai imi. Uye tadzidza zvekare kuti hatisisi tichiri kurarama upenyu huno, asi ndimi maakurarama. Zvino tinokutendai nekuda kwaizvozvo. Baba, mazviita nekuzarura chakavanzika kuti tigozviziva isu sevana venyu panguva ino yatiri kurarama. Tinokuongai nekuda kwenyasha nerudo rwenyu. Zvino chivai nesu sevana venyu Jehovha, kuti zvarataurwa shoko iri Baba tigofamba riri mukati memwoyo yedu. Pose patinofamba muonekwe imi Kristu, kwete kuonekwa isu savanhu. Tinokuongai nekuda kwaizvozvo Ishe. Mazviita Baba nekutaura kwenyu pakati pedu. Taakubva pano Ishe kudzokera mukati medzimba, titungamirei mugova nesu Jehovha.
rambai muinesu tichidokwairira kuda kunzwa kutaura kwenyu. Wakaipa agoshayiwa simba, mazviita baba nenyasha nerudo rwenyu. Tinokutendai nokutendekwa kwenyu, tinokuvongai panguva dzino, tinosiya mbiri nohuru norukudzo. In the name of our Lord Christ Jesus, amen. God bless you, saints. Nkosi nisikelele bangcwele. You may take your seats. Amen. Singahlalani phansi. Just services for the week. Inkonzo ke zeveki. Friday we'll be going to Stellenbosch. ngoLwesihlanu siya eStellenbosch Normal time that we leave. ngexesha lesiqhelo ke siphuma ngalo. Saturday there's gonna be youth ngoMgqibelo kuzaba kho inkonzo zolutsha for the sisters. ezodade. Yeah, the brothers will communicate on the group. Abazalwane ke bazonxibelelana pha kwiqonga. And then Sunday we'll be back here. Ngecawe sibuye kwakhona. Then on the weekend of the 8th, 9th and the 10th, Ngepelaveki ke ye-8 ne-9 ukuyotsho kwi-10 we are invited. simenyiwe. I know it will feel like it's a lot. It's one after the other now. Ndiyazi kuzaba ngathi kungumthwalo yenye emva kwenye, But I want us to go to this one. kodwa ndiyafuna siye kule. And I think it should be the last one for the year where we go and have some combined services. Ndiyacinga izoba yeyokugqibela apho siye iphuma siya khona for iinkonzo ezintlanganisela. Pastor Patekile will be ordained. Umzalwane uPhazimalosi uphathekile uzobe So ordained. it's the services going to his ordination. Ngoko kuzoba zinkonzo ezikhaphela i-ordination The yakhe. ordination will be on a Sunday. Inkonzo ye-ordination izoba ngecawe. So there will be one service that Sunday. Ngoko kuzabakho inkonzo enye ngala So cawe. it will be a longer service because it's going to be an ordination service. Izaba inkonzo ende kuba izoba inkonzo And ye-ordination. so there will be services Friday, Saturday, Sunday. Kuzabakho inkonzo suka ngoLwesihlanu ngomgqibelo nangecawe. Just like we did in the past, Njengokuba besenzile ke ixesha we'll eliphileyo. arrange transport only for Saturday and Sunday. Sizozama i-transport for umgqibelo necawe. I think the venue is Highlands Park High School in Ndiyacinga Mitchells Plain. ke indawo izoba ise-Mitchells Plain kweli holo alibizileyo. kwesi Yeah, sikolo it's a hall of the Highlands Park School. Liholo lesikolo i-Highlands. It's in, I forgot what the name of that road, but it's one of the main roads in Mitchells Plain. Yenye ke yendlela ezi-main road e-Mitchells I Plain. just forget what is it called, Ndilibele but njengoba I ibizwa will look for the name. Amen. kodwa ndizalikhangela igama. So we want to support those services. Ngoko ke sifuna uyokuxhasa ezaa nkonzo. Yeah, may God richly bless you. Inkosi nisikelele. Take the name of Jesus with you Thathani igama likaYesu kunye till we nawe. meet again. Side sidibane kwakhona. God bless you. Inkosi nisikelele. Let's dismiss from the front. Singaphuma ukusuka ngaphambili. Amen. I hope it's not raining outside. Okay, it looks like it's raining outside. Kubonakala ingathi kuyanetha ke phandle. God bless you. I think if you can stand up, try to reach to whoever you can, and let's greet from the inside here.